Bro, gosi li si nu ben kanta di pistolas, di dinheru, di droga, bu ta bati milhon di views, ma é un tristeza. Rapaz, respetu pa nhos ki ta fazel, nada kontra. Ma gosi li pa N ben traze un som, pa N ben traze un afro-kabuverdianu ki bu ten ki ba xinta pa bu ba disifra, ningen ka kre pensa. I'm sorry people, nada kontra nhos. É verdadi, é verdadi. Ya, ami N ta atxa ma e ka te, ami prublema ka sta na tema. Mi komu komu rapper N ta atxa ma ma prublema ka sta na tema. Rap ta da un liberdadi di fala di temas ki bu kre. Ami N ta atxa ma kuze ki bo komu rapper ou kualker algen ki é rapper ta faze, ki algen kumun ki é ka rapper ka ta faze é abordajen di kel tema. Abo komu rapper bu pode fala di pistola ma si kre bu fla ma pistola ta mata, fla ok pistola li sta ta mata algen mas di forma ki bu ta trabadja-l, bu oratória ta konvense algen alves. Ago, prublema é ki pesoas ta konvense sen ten oratória txeu. Kel-la ki é mal. Bu ta fla si pistola ta da tiru, algen ta bai ta tra pistola ta da tiru. Ma bu pode ten. Hitler konvense Alemanha interu ma se puzison kóntra kóntra rasas ki é ka puru, ki é ses rasa puru, ariana, ma se puzison sta sértu. Ma e ka fla sô pamodi e abriu di korpu, nau. Brother, é oratória, mano. Yo, mi N ten un forma di pensa sobri kel-li, bu sa ta odja? Ki é siginti, ami N ka pode ten un kuza primeru, bu ta kanta kuza ki bu ta ki bu ta vive real, bu sta na streets, bu sta bang bang, bu ta kanta kila, ningen ka ten direitu di fla-u é bu verdadi, bu sa ta ntende? Bu sa ta faze kuza ki bu sa ta, ma manu, ami é di un país ki ten 500 mil algen, más di metadi ta vive na. Dizenpregu, saláriu mínimu é 13 kontu. Sa si bu bai kantu mininus ki sta li sin ta pidi smola. I sen fala di gaps. Manu, N ta rispeta, mi staba la, mi N ka odja kel sol, kel sol da na mi, N bira stranhu, N bira stranhu entri aspa, pamodi oji N diskubri ken ki é nhas amigus. Oji N diskubri ken ki é mi, talvês falta-m txeu di diskubri. Má na otu país, má ka li. Agacha, agacha. Na otu, nha pontu di vista. Nau, nau, N ta konkorda perfeitamenti. Kuzê ki N kre fla-u é, pur izénplu, nu pode fala di pobréza, má si bu abordajen ka for un kuza riku, bu sta fala di pobréza, ok, pur izénplu, ten múzikas ki é klixé, ki ki dja kantadu mil bês, má algen ta kontinua ta kanta. Ah, Guvernu sa ta roba povu e kel-li kel otu. Ma kel-li é ka rilivanti más. Kel-li é ka rilivanti más. Rilivanti é pega kel tema, ok, si krê é batidu, si krê é un tema ke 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 ka ke ka sujestivu di bon, pur izénplu, i bu aborda-l, bu traze-l un ropajen nova. Ami N ta atxa ma arti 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 é novidadi. Ami si N sa ben, pur isu ki mi N ta leba txeu ténpu pa N pamodi mi N ten txeu filtru déntu mi antis di N tra algun kuza pa fóra. Nton mi N ta pensa ma komu komu artista. Ma bu ten ki ser novu na fla. Pur izénplu, si N sta ben fala gósi li di pobréza, N ta faze di tudu pa nha fórma di fla-l Ka bate ku kel otu. pa ka ser klixé, pamodi dja fladu txeu, kel-la ka ta kauza un mudansa más alvês. Nen prubléma ka sta na fala tema, ka sta na kanta pobréza ô na kanta arma. Mi N ta atxa é manera di fla-l. Sin, pamodi bo bu pode kanta arma di bu revoluson. Ya, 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 ya. Pamodi txeu vês, txeu ta konkorda, txeu, abo revoluson foi fetu ku armas. Polísia ta anda ku armas, tropa ten armas, bu sa ta ntende? Ten pesoas ki ten arma na lei i ten pesoas ki pa difende se família ten arma la na kaza. N ka sa fla-l pa e ka uza-l, ô N ka sa, ker dizer, N ka sa fla-l pa e ka guarda se família, bu sa ta ntende? Mi N sa ta fla responsabilidadi di mi, pamodi N pode fala na primera pesoa, N ka pode julga u prósimu, sa ta oia? Ma N pode ten un opinion, sima pesoa pode ten un opinion sobri mi. Bu sa ta ntende? Mi sa ta fla na na verdadi ki N ta vive, mano. Sa ta odja? Na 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 forsa ki un artista ten sobri públiku Boa. i sobri kriansas. Ok, pessoal. Bu sa ta odja? Nos é un edukador.